To kardom, atumi apor, Mondol Sing Ingti alangli itum la BJP program amokha alangli detail nangchini unde bon, lasi labangke Gaon Cholo, laso aphuthak si alangli ningjelo. Labangso Gaon Cholo pu program abangke nelitum All India along ta en, All Assam. Itum ta lason athak si Karbi Anglong district pen ke nangketoi abangke Krishna Bhattarai pu MAC aphan si dak Duarbagori nangtoilo. Lasi alangli pen neli penang an bor-isi labangso program abangke pachunlo. Lasi akaprek abangke la alangli EM aphan abangke ladak le nangketoi kali pen EM ba CM atum aphan abangke alanglitum aphan ke kepajok pon do, labangke alanglitum development kisuman keklem kedam nangji officially akam do-o pusi la MAC jongjong atum aphan abangke adaito piponlo party atum sitame EM kedo ba CM lason atum aphan abangke dak pen pajok pon. Lasi alangli kevang avedet abangke labangke alangli mena kalilo, party pen alangliphan laso aphuthak along nangtoitedet apotsi alangli vang thekthedetlo lapen alangli kaprek kaprek akam kedo ajoklo labangke la-anvetlo. Non hejong ilitum korte atum kaningje ason thaksi Mondol Sing Ingti APHLC along Duarbagori amephu alangli kaningje pon alam atum kachinghon dak Duarbagori MAC Sir Richard Tokbi mate EM Education alangliphan Jesus Christ pensi pangbar dam, labangso alam abangke nelitum abangke komantu ni pen ta nelitum arjulongle, alangli nelitum angno leader atum angno non jong ta hakhi do jon nelitum kadokave chelang rappelo, alangli ke pen ke nelitum prai ningkan 10 le kailo kacheklang. Lapuson nelitum vangbomlo 2013, 12, 13 along pensi chelangbom vangbomsi nelitum lasonlo. Sitame nelitum angno son Jesus Christ pen pangbar dam pen bang 79 aphan ot kangse hala inut abang aphan si ridam pu abang alamthe pu abang ji, nelitum EM monit atum aphan pangbar dam he. Jisu pen pangbar dam he, Jisu pen pangbar dam pu abangke nelitum komantu ni pen ta nelitum alangli lapuson monit atum aphan kethan lapen keparjulong nelitum anu pen arjulongle pinla. Lasi koson pen tong alangli kemin dam ne labang chinilo, nanglitum media thengno lapuson kaningje pen nelitum ta theklong masi nelitum ning cheduklo, nelitum EM sir aphan lapuson kaningje pen pon apot abangke nelitum pen tame ning duk chepaklang ponlo. Lapuson abangke anu kaprek aphan tame arnam pen abangke ajat arnam pen tame madu arnam pen tame akekroi atum abangke itum arnam pen abangke itum chepangbar dam un-e. Pusi alangli tame lapuson ke mathasi mathathe. Pusi lapuson abangke mo non aphi ta ningje dei aphansi nelitum ahin pen ta choningri ponlo. Ponvel. Kardom. Chengmelo ma. To, chorolo media person atum aphan nelitum aphan non apor kongri pen kevang apot lasi ningje alamthe ke lahenlo. Lasi patumi along alangli Mondol Sing Ingti, Duarbagori APHLC amephu alangli kaningje pon la Duarbagori arat atum mate rong asor pen kedam haladak MAC along mate EM along kedam ahut local committee atum pen ta lahai permission pon nangkok titi pu alamthe lake ahoklo. Lahai ke akehingno aphan le kepingkhat kali, party strength mate la local committee leaders atum aphan tame respect kipi alamthe lo, dak pen ponbomlo pulote identify thekserpo lake dak pensi nangketoilo, lason chinidakji aphan. Athe kaprek kaprek atum kachongthui dopik, Duarbagori amen pen chekrong dam pen kaprek kaprek homosti atum ta sar along kedam pachobei ason dokok titi. Lahai ajoine lo, lapen ako sar ke ajat adhorom aphan ta, asontin adhorom aphan ta alangli lason keplak keplek ave, lasi kedamtang an sitame abarim atum aphan ta, abarim adhorom kerim atum aphan tame Rongker aphan ta alangli kipi pajir lason ta dolo. Arlongchu aphan sitame do. Lason athaksi nelitum Lokhimon adhorom aphan ta kir nangpapi pajir do, kerap pahoman, alangli kanghon pahoman. Lapusi lahai aphuthak along abangke dhorom lapen party aphuthak ke pati ponpepin pen alangli ningjeje sa kemeji pusi neli ahin pen ta ningje dingtu. Lasi alamthe neli pading-olo, lapu ningje pensi lamthe tonkok, kardom. Lasonsi neli matha. Jongsi alangliphan jongsi kopine personalization kopine ningkoi ason do pute lahai abangke alangli ne neli chini un-edetlo. Sitame neliphan pini nangrichot pu alam kali. Neliphan nangrichot pusi neli nuet sita kam klemchotlo pu kali. Nelitum isi team si kam klemlo. Pini town chairman aphan, mondol president aphan, local committee president aphan nelitum isi team asonsi kam klemlo. Sitame leaders aphan pulo tangte first priority ke leaders aphan si rim nangkok. Alanglitum ta jongsi J I Kathar jongsi kopine akedorkar dokok pulote first ke dak ke nelitum aphan Sarkoi Rongphar aphan nangrire, Sundaram Singnar aphan nangrire mati. Nangri chengji ke Mondol Sing Ingti aphan nangri. Jo lason thaksi a party tin a leader atum ta lasonsi a leader aphan ke lason kechihumri rep ke lake dolo. Laso pusi dak abang alangtum na ning, mane na kaprek nangmathadun nangne. Lasonsi neli ahin pen matha pon. Lasi neli ahin pen mathapon abang ke la-an avelo. Lasi alangli laso abang ke chokchedetlo pusi neli ahin pen mathapon. Lapen ke party alam dolang, lahai ke nelitum non Gaon Chalo Abhiyan program klembom. Lasi la Gaon Chalo program ke lake nelitum party program, lasi la ke details abang ke nelitum Mondol Committee President do, alangli si kadokave chini, lasi Sonaram Singnar, Mondol Committee President, alangli si nelitum. To kardom, tuve neli Duarbagori Mondol Committee atum pen ithe theni alam keningje aputhak neli lamthe voidun ingtung. Lasi laso alamthe kevoi abang ke neli alam men me neli voi ingtungte. Tebon setame non apor Karbi Anglong along suluk sodak, ilitum ke lahai alam le kechepangjar nangji alam ta kali. Hala non ilitum Karbi akhei kesung alam abang ke chingki chethan dun nangji apotlo. Setame ladak ilitum abang ke lahai alam abang ke ningjedun thek abang ave. Ladak ilitum along alam abang si ningje rong. Lasi ladak abang ta neli ning oi, to ningjelo melo, neli setame lahai abang ke nanglitum keningje nangji apotsi nanglitum ningjedetlo po. Setame neli ladak ithe theni nangningjedun nangji abang dokok apotsi neli ladak abang ke lamphar si pinangkokpo. Neli kechok kechokche pu alam setame ladak abang ke rat atum nangmathadundetji. Laso apotsi aphrangsi neli inut inut pensi neli ladak lamthe voidampo. Aphrangsi abang ke Duarbagori Mondol Committee a President Sonaram Singnar alangli pulo, neliphan abang ke alangli Mondol Sing Ingti abang ke je Gaon Chalo pu program abang nangchinidunde pusi neliphan nangpulo. Setame arun ladak abang ke neli ahokpet alam abang ke chinidunde, ali neli chinidunsi pulo. Setame neli detail explain pedetlo dak media along ke. Athema lahai ke lapu pupon pupri ta chiniji ma pusi neli mathalo. Lasi alangtum ladak Gaon Chalo a program ke-en ke lalo. Alanglitum ladak development laso alam ta alanglitum dolo, lapen strategy to gather 51% voter at the vote lata kalanglo, social media analysis lata kalanglo, and other issue lata kalanglo, alangtum ke-enpon ke, lapen ke committee and organization lata alangtum enponlo, laso a program lo, lapen ke current political situation lata alangtum enponlo, dengponlo, lapen ke social issue lata alangtum dengponlo pen economic issue lahai alangtum enponlo. Lapen ke la ko alanglitum abang ke electoral performance grading la alanglitum enponlo. Lake alanglitum ke-enpon lalo, MP election 2014, 2009, 2019. Alanglitum la enponlo. Lapen ke MLA election 2016, 2021 la dolo. Lapen ke KAAC election 2017, 2022 la dolo. Lapen ke beneficiary, alanglitum beneficiary scheme lata dolo. Number of beneficiary scheme, number of beneficiary and number of non-beneficiary scheme lalo. Lasi alanglitum ladak neli porhiponlo pu ladak puponpo scheme mokha ke kopilo, Orunodoi 1 to 1 minus 2 coming soon, phase 3 lalo, lapen ke ration card, lapen ke PMAY, Ujjwala, lapen ke old age pension, widow pension, lapen ke Indira Meri one time pension, lapen ke PM Kisan, Atmanirbhar Assam, lapen ke PM Vishwakarma. Lahenlo alangtum Gaon Chalo Abhiyan kedengpon ke. Lasi neli chinidunde pu abang ke, neliphan chinidunde pu nangkipu ke lake, alangtum si kechini tu thebon, nangchinidunde pu alangtum si nangmatha rongbon, neli chinidun. Lapen ke neli alangliphan, ilitum education EM aphan chevang nangji pu neli kipu abang ke lalo. Non la Gaon Chalo Abhiyan aphan te le neli kipu kali. Alangli laso kalidet setame alangli ke amethang homosti ke chiphuri me. Setame chiphuriredet, laso alam si neli kipudamlo. Alanglitum nangkejongdun abang ke, okor la Gaon Chalo aphan si nangjongdunlo. Alangli asai duru amatsi vangvedetlo, lasi Labang ke pumu avelo pu. Neli laso aphan dele pu kalite ke. Ningkan kangthim pi apotsi vangvedetlo ga, vote chohang ahutsi vang chotchot ma. Laso alam aphansi neli kipu dak. Lasi arong tin chedam nangji, konatsi development kave sitame alang, konatsi dolong kave, konatsi me ketangte, nasi ringvel ketangte, school, hospital, lahai kechelang nangji aphansi neli kipu dak. Sitame nangtum abang la gaon chalo aphansi mathadam thekchot bon. Neli chini abang ke. Lasi alangli Sonaram Singnar abang ke la nang, lamsi nangpudun chot apot neli alangliphan abang ke lam si lam voi chotlo. Lapen ke non adunthu abang ke Morsing Terang. Morsing Terang pulo je neliphansi mo kevangji ta lason ningje nangne pu kipu. Je Richard Tokbi along alangli abang nangpulo Arnam pen ke chepangbar dong ne pu aho, neli Richard Tokbi aphan Arnam pule pu kalite ke. Ako Arnam ateng un-unde pu neli ta chini he. Masi nangthanlo lake neli Richard Tokbi aphan Arnam pu pu. Nanglitum abang, nangli abang Arnam hok ta hai meme, neli hok he ke. Sitame neli ke ahem damveklo. Kam chehang damveklo. Je alangli nangpulo, aban scheme an abang ke sok Harsing Hanse ponlolo. Lapen ke non akimi ta nanglelelang pusi neliphan pu. Alangli ke halaso ke Congress pensi VDC chairman kema. Alangli Congress lang halaso ahut. Pen nangli Morsing Terang neli phit nangdun kri abang kalite ke ante. Neli konatsi kedam ma nangli nangdun kri ma. Nangdun kri kri. Nanglitum ason ra hobda pati amonit kali neli ke. Halaso ta nanglitum ke Roton alongsi dolang. Sitame neli Richard along ta halaso ta neli damlo. Lapen ke halaso ahut kopilo. Neli damvek si kam chehang damlo. Halaso alam ningjeve. Nangli Richard Tokbi ningje longle pu nang neli nephan nangpu lason neli keningje chokche pu. Nangli seme Bible seme tanghai ma. Neli ke tanghai. Neli ke kephovek abang neli lo keningjelo apot neli ke Bible seme ta enhai, Quran seme ta enhai, Gita seme ta enhai, nangli enhai ma. Bible odong ra nangli seme tangtha. Je Richard Tokbi lason ningje longle pu nangli tangtha. La-an jongsi nangli me khemeta do pute. Lason ke nangli do nangli. Neli si chinilo ke ante, halaso ahut abang ke. Halaso ahut ke Regon ta thithela. Regon aphan mata pulo. Lake alangliphan ta pulo bon. You are a good shepherd pusi alangliphan ta kipulo. Lake Regon amatsi kipuveklo. Konatsi kipu pote non hala dukan me chodet Bishnuram Terang dukan adung helo. Halaso ahut ke BJP office hadak si do. Halaso si puveklo. Pini Regon thilot pu aphan le neli kipu damli. Thithela asonte arjudam meji pulo. Sitame neli abang ke la-an sitame seme ta tanghai. Neliphan nangpuve. Je Roton Ingti abang ke ha grassroot level keklem atum aphan ke langle, keklem chepaduk atum aphan ke. Sitame la Diphu kevang nangchepindak tangho, nangpachorai tap la komat ma, lam nangkeningje nangpakeng thek latum aphansi leader hok chot. Sitame neli ke ha grassroot level amonit atum aphansi langli, komat ma keklem chepaduk pu ta halaso keningje. Hala Jesus Christ le mirisak kivi, jon pharo mirisak kivi. Ijon ameng imbodet, ijon aphansi halkang bodet aphansi group to piro. Thik neli ta sondak thaklo pusi pu. Alang kachipu. Neli, alang methang si neli Jesus Christ pu kachipu atenglo ke ante laso ateng ta. Laso aphansi neli pudam ke. Nangli seme teng un mante la. Je Richard Tokbi lason ningje longle pu. Nangli lason nangpudunji ke or, nanglitum lason ta politics kepathu neli lason kali. Nanglitum abang ke kopilo. Roton Ingti ticket kelong ahut ke BJP hingno pusi Duar Bagori arat aphan pingkha. Halaso ahut. Sitame non Richard Tokbi election ticket kelong ahut abang ke election pathu BJP pen election pathu ke ako BJP mesen pu ketha. Kangthok tang angthek le kachijoi kali ma nanglitum. Nanglitum pen apar ta neli senior BJP la. Ne non Divin Thitelang, Singnar Gulum dolang, nangli arjuno, pen hala Bapuram Singnar ke thilolo. Alanglitum Guwahati kedamji pu sitame pen Bura Hanse tu. Guwahati meeting kedunji Ingti saho poisa nanglodun, neli poisa kelodun ba. Nanglitum lodun ma, te aso. BJP ke form cheng ho. Lodun ma, lodunde. Sitame neli ke PS keseng, Malasi PS keseng puno, Panbari PS keseng puno, along along, local committee budi committee keseng ta neli ke. Biscuit sa kepidun abang lo. Pen BJP meeting kedo ahut sang han kepidun abang lo. Nanglitum abang ke pilo, nangli abang ke dui number BJP. Nangpudet tute, nanglitum ke kopi pulo pulo pute, Roton Ingti kethur ahut ke nanglitum ke KDF alongsi do ke. KDF pute ante BJP mante. Aphi ne soi ma aphi sen ke BJP chipok do. Ante BJP, dui number BJP kali ma nanglitum. Neliphan nangpu. Athe pi pulo mate nangtum dhorom pen si non ke pamik da. Neli ke dhorom pen pamik damde. Sitame neli ke alangli nangkeningje apotsi neli ke rat aphan kethan chot ke ante. Lasonsi nangkeningjepo. Lasi lahai abang ke nanglitum lam nangchukurdunji aphrang. Lasi neli ke phote. Neli ke Congress keklem ahut ta ko-an lone neli klemthip. Sitame ko-an ne kechipaduk. Neli ro, halaso sitame ko-an ne keklem chipaduklo, sitame neli halahai alam keningje damre, pirthe chiphurdam et dolo. Sitame neli abang ke non ke just boundary si vang chola. Lapen ke isi alam dolang, lapen ke la Morsing Terang keningje alam abang ke lalo, neli alangphan Jesus Christ pu ta ahok he, sitame alang keningje, lasonsi ningje pusi neli ke kethan chot. Pen neli Richard Tokbi aphan Arnam pule kipu kali. Pen ako chepangbar ta un-e pu ta neli chini, Arnam along chepangbar ta un-e pu sitame. Sitame lason nangningjero. Neli kam chohang dam abatai batailo, aphrang ke neli ta ahem helat chun abang le. Sitame neli abang ke, keklem kedam ke, neliphan pilo, kam hang dampo. Akimi a scheme ta nangnelang, aban scheme ta avelang. Mo do te nangpipo po, neliphan ke ave le ave, ha abang aphan le pita. Lasi aphi neli ke SMS ta lolang ke, Richard Tokbi aphan. Nang nephan lason nangpachore re pun. Halaso neli SMS lolang. A phone number dokok hoge. Sitame neli non phone number ta ene, ako lahai ke neli kephotang real alam si ke, neli nangkethan. Kepachobei alam, ne chuyeng pajir ta pachore alam di. Pen ako nangli ta seme tang nai, neli tong pachore ma nangli si kepachore ma. Je Richard Tokbi lason ningjeje pu. Nangli le lam voi na pidun nai abang li de kente. Neli kephote, Richard Tokbi si laso alam ningje, nangli le keningje kali, laso alam ke, neli nangli si keningje pu tong neli nangpu ma. Ako Richard Tokbi aphan neli Arnam pu tong pu ma. Laso alam abang ke nangli nangchidebate dun ta leve. Pen ke John Kathar keningje alam ta lalo. Neli ke laso alam Rongker atum aphan poisa pidet, aron barim aphan poisa pidet pu ta neli ningje damde. Lapen ke Bokto atum aphan, Lokhimon atum aphan poisa pidet, laso alam neli ningje damde. Arlong Cho atum aphan poisa pidet neli ningje damde. Lake pi-ong me-ong lo. Piri pu neli pupe de ke. Hala ako video clip nangpathai noi. Neli jongsi je Lokhimon atum aphan Richard Tokbi poisa pidet, apot neli kopine keningje dun. Ba aron barim atum aphan Rongker aphan pine poisa pidet, Christmas aphan poisa pidet, lason pu neli kebadha dun. A video clip neli keningje dun te nangthan noi. Sitame neli kipu abang ke lalo. Badu le poisa chohang dam sitame, hala dak abang ke NOC kepon nangji ke akam avelo. Lake nanglitum kipi ning hang te pinot. Lasi halaso alam sitame lalo, ako nangli pulo je lake isi identify ha, athema Richard Tokbi along Duarbagori amonit kalidet atum ta poisa hang dam rere pusi, lasi hadak abang ke lahai lo dun receive pon nangkoklo pu, receive pon nangkoklo pu. Ante Duarbagori EM chot mante, Richard Tokbi ke. Karbi Anglong East West District hini EM lo. Lake Karbi Anglong arat atum an ke poisa chohang dam melo. Keduk kelak atum an ke. Athema Duarbagori EM pu kalidet lo ke apu ke. Ma West anat Education EM inut belek kaprek dolang ma. Nanglitum theklong mante. Labang nangthan tha. Avelo, Education EM ke lain avelo district hini pen ta. Ante lake, ilitum Duarbagori asor si poisa hang nam chot nangji pu li ke. Ilitum pen bade sa belek belek a homosti atum ta poisa hang nam pu lo ke. Lasi neli pu abang ke lake cho, ba cho pa chang nam me. Sitame lahai abang ke, bang piji atum pipo, pipe atum pipepo lake. Sitame dak pen si poisa pinangji, latum poisa pinangne pu ketok nangji mato akam avedetlo lake. Ako neli le piji abang ta kali, ako nanglitum le piji abang ta kipiji abang ke ba ha Education EM lo. Lasi lahai abang ke neli dhorom alam ta neli ningje dunde, lake neliphan nangpalang seletji abidi si nanglitum klemronglo. Mane nanglitum abang ke laso proposal si vanronglo. Je Mondol Sing Ingti abang ke amuk Rongker aphan poisa pidet pusi nang ba kham khedo. Ba Lokhimon atum aphan poisa pidet si nang kham khedo. Ba Longcho atum aphan poisa pidet si nang kham khedo. Christmas poisa pidundet si nang kham khedun pu system si vangronglo ke. Party dhorom alam neli pali damde ke hadak keningje ke. Non abang ke nangtum pa kipu dam abang ke Richard Tokbi ke party dhorom alam ni chivanve pinsi. Ye Rongker aphan ta poisa pilo ta ho, Lokhimon aphan poisa pilo ta ho, Arlong Cho aphan ta poisa pilo, Christian atum aphan ye Christmas aphan ta poisa pilo ta ho pu neli hala atum aphan neli badha dunde ke. Pinangpo. Piri pu pupe ke neli ke. Ako Richard Tokbi le pipedet sitame abang Christmas party bomlo ko ne ningkan pen ta. Ha Richard Tokbi EM longle ko, MAC longle ko pen ta Christmas party bomlo, Rongker ta party bomlo. Ako Lokhimon aron ta abang party bomlo, Arlong Cho aron ta abang party bomlo. Lasi lahai abang ke neli chepudunji ta akam ave, hadak kepidet pu. Sitame nanglitum abang ke laso proposal si kevanrong nanglo. Lapen ke ako isi alam dolang, la ako neliphan nangpu, je leader ke badu aphan sitame ripo, neli inutvet chepathek vongve pu Sarpo Rongphar ke neli, neli nangli inutvet chepathek vong pupe ke. Sitame alam abang ke lalo, lahai ante kedamtang an sitame nanglitum lahai nangri nangkoklo, bang ta nangri nangkoklo pu. Ante Duar Bagori along ko-an ne bang sakori kimi nangkejon do, nanglitum aphan nangri ma ante. Belek belek a-district, belek belek a-constituency atum sitame ladak sakori nangklem do. Pini PWD along punoi, medical along punoi, soi along punoi. Ante nanglitum pensi NOC pon ma ante, ponpe ke ante. Parok atum ko-an ne contract keklem, nanglitum pensi NOC pon ma ante, ponpe. Lasi lahai abang ke nanglitum aphan neli nangpudunji abang ke, lahai ke chi-ur nangne alam abang ke. Neli ahok alam keningje pusi nanglitum arju selet, arju selet do puta lake arju selet do. Sitame neli ta Congress along ta neli ko-an ne credit do, BJP along ke nanglitum pen aparat phan pharo neli si credit do. Neli hak ke je nanglitum chini ma chinine kedamtang Roton Engti ticket kelong ho. Halaso rally meeting do. Rally meeting dolo ladak kopilo ho, Chief Minister program, Sarbananda Sonowal program ke Rongmonghat lo. Lapen ke Rajen Engti program ke Deithor lo. Richard Tokbi program abang ke Dolamara lo. Halaso BJP meeting ahut kedo, gari keriya pon hum thomkep ra throksi gari laso dak advance avepin si ladak pen Dolamara pen jangthu kethai kepon. Komat pocket pensi kethai. Nanglitum hala, nanglitum Mondol Committee a-president aphan charjudam tha. Halaso nelitum ke gari hum vet si kedamlo. Nanglitum Mondol Committee a-president pen. Laso poisa ta nelitum si kechipi. Ante halaso nanglitum poisa 1 toka BJP aphan khorot dolo ma ante. Nanglitum BJP, senior BJP pu chipure. Nanglitum lahai mang nangma nangmunthi dun nele nangpudun tu. Neli ko-an ne poisa ke khorot. BJP akam keklem pen sitame. Nanglitum ke khorot hele. Nanglitum ke hobda party. Nanglitum political party ke business politics pen nanglitum ke opportunities politics ke pathu. Neli ke defensive politics pen, neli ke democratic politics ke pathu. Pen neli ke constructive politics ke pathu, nanglitum destructive politics ke pathu. Non ateng pute. Ako lang sai kali pute face to face si debate na. Wow. Nanglitum pini Dolamara along development do pute, hula mission dolong along oritum ke, kekim ipu nong-e asom chot. Kojo kim ke der along te non ta. Lahai nangtum ko people ningje det. Pini Dolamara along open state gallery mokha, ro Thongnok Bey murti mokha, sob bill longle la. Lahai aphan bill kepalongji aphan nanglitum bor-i pidun tha, leader pute klem pidun tha. Nanglitum lahai matha nai. Lasi nelitum abang ke to power of the, nangtum power kedo atum pini Karbi Anglong along keduk kesung monit atum chiru jo che hang hai, amekri pu ma pini ana kreng vangvepin. Nanglitum lamthe si bang ningjedunlo ma ante. Pen dhorom alam neli, dhorom alam keningje dam pu nanglitum pulo ante. Neli ke Uniform Civil Code alam ta neli ke chokche pu ningjedunlo. Ante nanglitum pini arni ningjedun hailo ma ante. Nanglitum a-CM ta ningjedunlo ma ante. Uniform Civil Code ke hingno pu. Uniform Civil Code le kevang lote aron ban nona se akri longlelo. Christian atum ta girja hem along ardom longlelo pu laso apot do ante nangtum ningjedun hailo ma ante. Sitame hala dhorom alam keningje komatlo, nanglitum a-CM si keningje. Party dhorom khei alam chipu nangne. Jati alam chipu nangne, dhorom alam chipu nangne, pusi Tuliram Ronghang along along amei meeting along keningje. Ante kopi pulo ante non abang ke halahai dhorom alam sita. Arnisi het Phelangpi along sitame, hala Bihari atum abang ke dhorom amen pensi Karbi atum ke Bihari aphan abang ke attack jeho pu, halaso viral photo ta do. Ante la party alam le kevan kali ma ante. Nanglitum pudun thek nai ladak. Lasi lahai alam abang ke neli ke just nanglitum aphan abang ke warning la. Ako chiphulam nang pute do la. Neli nangchinidunde le nangdodunjoi kali. Pen ako nanglitum klemji pute klem pame nangpo, neli abang ke non keklem ta pilo. Kedamtang 2016 Dolamara area along je Tumon Thepi vanglo. Laso Tumon Thepi kevang pen hum pharo isi sose ahem nahoklo. Fully damage pen partially damage atum ke. Pini arni halahai atum tangka chelong vangve. Neli report kelong ateng te. Sitame halahai atum tangka kelong vangve pu sitame non abang ke komatsi so tangka chodet ma sitame non abang ke abi klangpo. Athe pi pulo ma pute nelitum non klembomlo, laso apot enquiry bomlo. Nanglitum mo laso Tumon Thepi kevang pu sitame Duar Bagori ba Dolamara mala te monit atum komatsi so tangka kecho mata mo abi theklongpo. Non Korathoi, Phangcho asor, Teron asor mo laso tangka kepanglim atum ke mo abang phulongpo. Nanglitum inghong ding. Lasi pa Pen ke hala Dipluso along, Dipluso along pen hala Lodep Rongpharpi lang keponpo pusitame non nelitum abang ke hala ta klempi bomlo. Lapen ke Karbi Kro along tomon kethe le ita phubabrai sitame nelitum non klempipo. Lasi nanglitum klemji pute klem nangcherapdun rong. Lapen ke kedamtang 2007 ne along Longdili Terang arong me cholor. Laso pusitame nelitum abang ke non, laso pusitame nelitum non klempipo. Sitame leader pute lapu kali. Nanglitum kedamtang an sitame neliphan, nelitum aparty aphan pine nangche kechingvaipon, kenangsot kechingvaipon long nangponlo ma, nangponpe. Sitame nelitum APHLC ke mo haidet sitame nanglitum local atum aphan nangchingvai sar pensi ajat asai sitame dengji. Athema ilitum non kopilo Duarbagori aphan development kedo. Thang development ta ave. Lasi lahai akam keklem abang ke nanglitum sitame chematha nangji. Pini nanglitum party do, penap nanglitum party ave. Labang chematha nangji. Party lo alam abang ke lake permanent abostu kali. Lasi lahai kechijong tap abang ren akam ave. Neli ta kemesenji aphansi klemlo, nanglitum ta kemesenji aphansi klemlo. Nanglitum kemesen akam keklem along neli nangbatha dunde. Non neli laso media along ta kevang nangkokpipo. Neli nanglitum aphansi lamvoi noi pu nangpu li dele. Neli non gaon chalo ta neli kopipo. EM aphansi puke chon nang gaon chalo program chevang videtlo. Bala leader sitame kedamtang sitame pi apotsi rong nangchelo ledetlo, vote chehang ahut vangchot ke. Lapen ke neli dhorom alam sitame ningje damde ke. Ante pisi dhorom alam nanglitum pai. Ako neli ke laso Jesus Christ pen alam sitame neli no ningje vek apotsi neli keningje. Nanglitum le lam nangni nangkevoi nangji kali lata. Neli methang phoveklo, neli chinilo. Nanglitum kepho kopilo ne neli na han phophe pu neli nangpudun un ma. Sitame nangli jongsi la-an challenge ji pute nangli Bible seme en nangji. Je Richard Tokbi laso ningje longle pu, nangli Morsing Terang, nangli Bible seme ottan, nangli phuchi battan pensi nangli seme tang nangji. Sitame neli ketangdeji. Laso apot ningje longpo abang neli tanghai. Nangli hai ma he ma. Arnam kereng longle seme tangdam nang ta neli kehai. Nangli lason alam mo nangphi ningje ri pu abang, neliphan nangpu abang ke chokchelo abang. Ahok alam abang ke patu nangne. Nanglitum ason ta patu ra kam di. Neli patu de. Keklemji akam pute klemthu nangji. Lasi pini neli ke, yes, margin ansi vanglo. Pen jongsi nanglitum jongsi ako lam chedebate thubom nang pute neli ready lo. 1000 term ta neli kevanglo, 100 term ta neli kevanglo. Lam chedebate chete chedebate na, openly chedebate na. Konatsi kechokche ma BJP, nanglitum tong chokche ma neli chokche ma. Congress ahut ta neli ko keklem koson ma, halaso ta komatlo na nangkham khedun ke. Non kedobom leader atum si nangkham khedun. Nelitum ireng hu so nang ta kopi pulo. Aphi abang ke ante Congress nangchidun rup ke ante. Non BJP pen ke, BJP along keklem ta. Nelitum si local committee keseng sitame nelitum si kechipadu. Meeting along sang adang adang kelodun ta komatlo. Han abek abek kelodun ta komatlo, neli lodun. Pini Davidson Terang aphan arjudamlo. Pini ha nanglitum Mondol committee aphan arjudamlo. Sitame nanglitum dolo ma laso. Ave. Lasi lahai abang ke pini moikok do ason so. Kopilo kedo. Moikok ke nangtum me senior pik lang. Sitame ahem asor aphan pini dolang, aporial atum dolang. Halahai atum dolang name. Bapuram Teron atum ason ason sitame angjirpi atum accident ason pen pu Dipluso anat sitame accident. BJP meeting kedun pensi accident lo. Nanglitum halahai atum ram nam theklo ma hiki tivek pajir nam lok theklo ma ante. Lahai chimatha-et le bang phalam ningje tu. Lasi background pen nangli, background pen nang do pame le nanglitum abang ke lam nangvoi tu. Ene lapu nangningje tum tap tap de abang ke chokche. Ako neli non keningjeje si kong la. Kechinine le neli nangdodun joi kali. Sitame pini alam nangkevoi ke neli lam si nangvoi cholo. Pen kenangji dolang pote neli nangvoipo. Lasi nanglitum lahai abang ke lam nangkechurdun abang ke neli. Pini dhorom aphan, adhorom tin aphan poisa pidet pu ta neli ningje longle, dhorom alam ta neli ningje longle. Pen ako hala kopilo, laso alam ningje longle pusitame ningje longvek pusi neli ke ningjedetlo, lapen ke Gaon Chalo program nangchinidunde pu mo pen neli nangthan-etlo, Gaon Chalo program lahai henlo pu neli nangthanlaplo, lapen ke hala leader atum aphan nangkiri pu alam telo. Te nanglitum aphan te nangrilaplo mate, Richard Tokbi, ko-an ne kam keklem, sakori kipi puno, Ba contract kepi punon, nanglitum Dolamara leader atum nangparjupri ma ante. Hala bang aso ko ne ante nanglitum pen NOC kepon ma ante. No objection certificate kepon ma. Kali ke. Nanglitum pini dormaha kelongle atum dole, dormaha pinoi pusi ningjedun nai. TET than bang atum aphan. Lahai nangtum ningjedun theklo ma. Lasi lason ya bang ni party nangdun, party nangdunde te lason ji tangho pu netum kether ponpe. Madu bangsa. Lason kechether chap ke nangne. Lasi hala non kopilo. Self help group atum loan ke nangpo sitame. Government kevang lote nangtu pilapo pu pini tu pitheklo ma ante. Lasi neli BJP a government keklem chokche kedam chokche aphan si neli kejongdun. Arleng kethe thong si neli jongdun. Sitame nanglitum abang nangcheraidunde. Neli jongsi thijok aphan ke-ap ahut jongsi nanglitum menmen nangcheprintdun phlut pute neli ke-ap abang si chokche ma, nanglitum nangcheprintdun abang si chokche. Neli isi athai aso apo bisar alam. Thijok thekdet aphan neli apo, nanglitum neli thai ke-ap pu chinilor si, halaso thijok aphan ke-ap pu chinilor si, nanglitum menmen aphrang nangchikomdun, nanglutdun kok pen ma, laso thai aso nangruthur pute, neli tong chokche ma nanglitum si chokche. Labang chematha pamena. Lasi neli lam abang ke la-ansi ingtonkoklo, nanglitum jongsi ako lam nangvoidolang te neli ta nangvoipo. Pen ako neli nangningjeje si kong la. Pini a media ke la-ansi neli pachini thekchotlo, kardom.